tsawra ai nu wa hpung masha ji nba ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Ndai Palm Sunday, Sunday laban nhtoi hte seng nna, tsawra ai nu wa ni hpe Karai Kasang mungga hte n-gun jaw mayu ai. Ndai mungga hte garai n-gun n jaw shi shaloi, dai ni anhte byin hkrum hkra nga ai mayap mahkak, ana ahkya zingli hte seng nna, tsawra ai nu wa ni hpe tsun shadum dat mayu ai, lajin dat mayu ai, shadut dat mayu ai lam shawng, ten kadun la na tsun mayu hku re. Tsawra ai nu wa ni anhte yawng chye na hkam sha nga chyalu re. Dai ni anhte Wunpawng sha ni rawt malat aten shaning 60 ning du sai. Hpyen yen kyem kaw anhte ni hprawng hkawm, yen hkawm nga ai 9 ning du sai. Anhte ning re aten hta Wuhan virus ngu ai i, COVID-19 ngu ai ana zingli mung, ya dai ni anhte kaw du wa sai hku re. Ning re aten hta anhte nawku hpung a ningbaw ningla ni hte, mungdan asuya ni, lahkawng maga de na asuya ni hte jahkrup nna, hpyen yen ni bai wa na lam ni hpe mung anhte galaw nga ai aten mung rai nga ai. Ning re aten hta, anhte ya yawng chye sai hte maren, Myen mung asuya hku nna, Rakhine AA hpe ndai terrorist hku nna ndau shabra dat ai majaw, anhte shanglawt ginra de nga ai ndai AA ni hpe mung, yen lu na matu, yen ya na matu tsun shadut wa ai ten mung rai nga ai. Ning rai ten hta anhte hpyen yen bai wa na lam ni grai bai tsang ra ai lam kaw du sai hta, ya na ndai COVID-19 a majaw mung anhte tsang ra ai lam kaw, dai ni anhte shawng lam hta mam nga sai hku re. Ning rai mam nga ai ten hta anhte nawku hpung ningbaw ningla ni hku nna mung, laklai hku nna anhte galaw na hpa anhte n mu nga ai ten re. Dai hte maren, maga mi hku na yu ga nga yang, dai ni anhte amyu sha ni hpe kadai woi awn nga ai kun ngu mu anhte ni n mu taw nga ai ten zawn zawn mu rai taw nga ai hta, anhte dai ni Wunpawng sha ni a shawng lam gaw yu ai shaloi, lam masum hku na mu lu nga ai. Langai gaw naw sharang nga na kun? Lahkawng gaw ra mi rai sanu ga ngu na kun? Masum gaw naw shaja nga na kun ngu ai ndai lam ni hpe mung, ndai COVID-19 hte rau nu wa ni hpe myit shangun mayu lam re. Dai majaw tsawra nu wa ni, ya ndai COVID-19 hte seng na anhte gaw, tsi mawan hta anhte hpyen lajang da ai lam, asuya madang hku na mung anhte hta n jin ai lam hpa i anhte hta shajin da ai lam mung n nga ai majaw, anhte a matu gaw ndai hkamja dap kaw na tsun da ai hte maren, anhte gara de n hkawm ai sha, nawku zuphpawng ni, sharin hpawng ni, i ndai kyu hpyi hpawng ni hpe ndai ten hta jahkring mi naw sharang da nna, tinang nta tinang zim sha nga nna, ninghkap ai ndai gaw kaja dik rai na re ngu na mung, hpaji jaw shadut dat mayu ai hku re. Ning rai anhte a shawng lam mam taw nga ai ning re ten hta, ya ndai bat gaw, anhte Tsanlun laban ngu nna, Tsanlun lap laban, Palm Sunday ngu nna, dai ni anhte kalang mi bai du wa sai majaw, ndai Palm Sunday, Tsanlun lap mungga hta, nu wa ni hpe Chyum laika daw lahkawng hpe hti na, n-gun jaw dat mayu hku re. Dai law gaw, ndai Palm Sunday, Tsanlun lap, ndai laban a ahkyak dik gaw, Yesu gaw kadai re ngu ai ga baw ndai hpe tsun mayu hku re. Ndai Mahte laika daw kaba 21 kaji 9 hta ning nga ai. Shi a shawng e sa wa ai hte hpang de hkawm nang ai masha wunawng ni gaw jahtau ma ai rai nna, Dawi a kasha gaw Hosana rai u ga, Madu a mying ningsang de du sa ai wa gaw a nga ai law, tsaw htum ai shara e Hosana rai nga u ga, nga ma ai. Ndai gaw Yesu hpe Karai Kasang Meshiya re ngu na tsun garu ai nsen rai nga ai. Ndai hpe anhte Shakawn Kungdawn 118 kaji 25, 26 kaw mung anhte mu lu ai. Yehowa e, ya hkye la mi law, Yehowa e, ya shaman ya mi law. Yehowa a mying ningsang de du sa ai wa gaw a nga u ga, Yehowa nta hta e anhte nang hpe sha-a nga ga ai. Ya ndai gaw i, anhte ndai Chyum daw ndai ni hpe anhte yu ai shaloi, dai ni Yesu Hkristu gaw ndai shi hpe sat, jen sat na shawng na bat hta, ndai Yerusalem mare de shang wa ai shaloi, Sanballat hte tau la ai lam, ngu jang marawn jahtau na hkap tau la lam hpe anhte mu lu ai. Yesu a sasana hkrun lam masum ning hpe yu ai shaloi, anhte shi kadai re ngu hpe n tsun na matu galoi mung shi gaw pat shindang ai hpe anhte mu lu ai. Ana ahkya shamai sai, shi re ai lam e, shi ana ahkya shamai ai lam hpe n tsun na matu, shi kadai re hpe n tsun na matu, shawa hpe shi pat hkum ai lam ni anhte shi a sasana hkrun lam hta mu lu ai. Rai timung, ya ndai Yerusalem mare de shang wa ai ndai Sanballat hte shi hpe hkap tau la ai, shanhte a ndai hpun palawng ni nyep na hkap tau la ai, lawze jawn na Yerusalem de shang wa ai ten hta gaw, shawa hku na gaw, Yesu hpe Meshiya re ngu hku na hkap tau la na marawn jahtau ai lam langai mi rai nga ai, dan leng ai. Dai majaw, ndai Sanballat laban gaw, Yesu gaw Meshiya re ngu ai hpe, dan dan leng leng n dau na shang wa sai hku re. Ya prat nga yang media hku na anhte e manu mana mai shawu ai ten re. Rai ndai ten hta gaw media n nga ai, loudspeaker mung n nga ai majaw, dawng hkawn ni mung n nga ai majaw, Yesu hpe Sanballat hte e ndai lang na, hkap tau la na, shanhte a bu hpun palawng ni nyep ya nna, Yesu jawn wa lawze hpe, lawze hte jawn wa hpe hkap tau la ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, Yesu gaw Meshiya re ngu ai adan aleng, ya na hku yang statement langai shapraw dat ai lam rai sai. Dai majaw, dai ni anhte Yesu gaw Meshiya re ngu hpe dai ni ndai Palm Sunday kaw anhte galoi mung n mai malap na matu, anhte hpe tsun nga lam re. Dai majaw, ndai gaw Hosana ngu ai a lachyum gaw, Madu e, Karai Kasang e, Yehowa e, hkye la rit, ya nan hkye la rit ngu ai lachyum re. Dai majaw, ya ndai gaw e, langai gaw, ndai Yesu gaw Meshiya re ngu hpe n dau ai hte maren, ndai Hosana ngu ai hte, Sanballat hte hkap tau la ai lachyum gaw, hkye la rit, shalawt la rit ngu ai, ndai lajin ai lam re. Dai majaw Israela masha ni chye na ai Meshiya gaw, shanhte hpe i ndai Roma up hkang da ai, dip da ai kaw na woi shalawt ai rawt malan ningbaw, moi na Dawi zawn i magrau grang ai hpyen jaw bu langai mi bai paw sai re ngu hku na, Meshiya ngu lachyum hpe dai ni shanhte dai hku shapraw ai hku re. Rai timung, ndai daw lahkawng hta i tsun yu gaw, ndai Palm Sunday i, ndai gaw daw lahkawng hta tsun yu gaw, Israela ni lang ai Meshiya hte Yesu hkam la ai Meshiya gaw shai nga lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, dai shawng na i, shani hta tsun da ai Hosana rai u ga i, Madu a mying ningsang e du wa gaw a nga u ga, ngu ai Hosana ngu ai i, Yesu hpe shagrau ai nsen gaw, i, dai bat hta sha, i, ya na hku tsun nga yang, bat manga ya shani ngu na i, ndai Friday shaloi gaw, jen sat kau u, i, shi hpe jen sat kau u. Ndai Mahte laika daw ba, ndai 27 hta i, ndai hpe mu lu ai. Yesu hpe ndai i, sat kau u, i, ndai hku tsun ai. Bai Pilat gaw, dai rai yang gaw, Hkristu ngu ai Yesu hpe ngai kaning di na we ta, ngu nna shi hpe san wu yang, shanhte nlang wudang hta jen da kau u, ngu nna ngu mu ai da. Dai majaw, shawng na e, nhtoi mali manga ya sha nawt, Hosana ngu ai ndai garu ai nsen gaw, gade n na ai shaloi gaw, wudang kaw sat kau u nga bai byin ai hpe anhte yu shaloi gaw, Israela masha ni lang ai Meshiya gaw, woi gasat ai, rawt malan ningbaw. Rai timung, Yesu a Meshiya ngu gaw, yubak kaw na hkye hkrang la ai, anhte a yubak hpe gun kau ya ai, hkye la madu hku nna shi tsawra myit hte gaw gap ai mungdan, Israela masha ni mu mu da ai gaw, myi hte mu lu ai, shanhte i, Meshiya up hkang ai mungdan, ndai lahkawng shai nga re majaw, dai ni Israela masha ni gaw jahtum Yesu hpe wudang kaw jen nna sat kau ai lam hpe anhte mu lu ai. Ya anhte hpang na bat gaw, Easter Sunday hkrung rawt wa nhtoi ngu gaw, Yesu hpe sat kau hpang e masum ya ngu na, shani hta bai hkrung rawt ai hpe anhte bai galaw na re. Ndai hta e, anhte Meshiya re, Israela masha ni hkam la ai Meshiya hte Yesu a sak hkrun lam, Yesu hkaw tsun ai Meshiya lachyum shai hpe, ndai kaw mu mada ai majaw, dai ni du hkra Israela ni gaw Yesu hpe Meshiya hku n hkap la shi ma ai. 2015 ni, ngai Israel de jahking rit du shaloi, guide hpe ngai san ai, nanhte Yesu hpe n kam ai i nga yang, n kam ai nga tsun ai ye. Meshiya hpe gaw kam ai i nga yang, kam ai nga tsun ai. Dai hpe ngai wa langai hpe san ai, nanhte la ai Meshiya gaw lama Yesu rai taw nga yang, gara hku ngu na ngu tsun ai loi, anhte hpe guide galaw wa gaw, gara hku ma n mai byin ai nga i dai hku tsun ai. Tsun nga yang, dai ni du hkra Israela masha ni la ai Meshiya gaw, moi Dawi zawn e mungdan shagu hpe gasat dang manga ai padang dip ai, ningbaw hkawhkam hpe shanhte la ai hku re. Ya daw masum hku na e, dai ni anhte Wunpawng sha ni hpe n-gun jaw mayu ai, ndai Palm Sunday e, Tsandawm Laban hta n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte Wunpawng sha ni la ai gaw, Yesu tsun ai Meshiya a lachyum hte, Israela masha ni la ai Meshiya lahkawng lawm ai ngu hpe ngai gaw e n-gun jaw mayu ai. Ya dai ni anhte Wunpawng sha ni mung, dai ni myi hte mu lu ai, anhte a ngwipyaw simsa ai, tara rap ra ai mungdan ndai hpe dai ni anhte gaw gap nga re. Dai majaw dai ni anhte sak hkrung nga ai ten hta, ndai zawn re anhte amyu mungdan ngu hta anhte dai ni tara rap ra ai simsa ngu hpe anhte gaw gap ra ai lam hpe Israela masha ni kaw na n-gun la ga i. Dan na Yesu Hkristu hkaw tsun ai e, ngwipyaw simsa ai tara rap ra ai, htani htana ngu mu, anhte shi hpe kam yang, anhte htawm hpang de lu la na anhte a myat re. Dai majaw ndai lahkawng yawn hpe dai ni anhte ndai Palm Sunday shaloi anhte lahkawng yawn hpe anhte hkam la hku na sak hkrung ga, hpa majaw nga yang, mi ngai npawt nnan kaw tsun sai e, shaning 60 ning anhte rawt malan galaw wa ai amyu langai hku nna, dai ni lawt lu ai lam hta, Israela masha ni a makam zawn re ai e, anhte woi awn shalawt na, dai ni ningbaw ningla anhte ra ai hpe anhte akyu hpyi ga. Karai Kasang jaw ai ningbaw ningla ni paw pru wa lu mu ga, anhte dai ni kyu ja ja hpyi ga. Anhte hpe woi shana na ningbaw ni hpe anhte e kyu hpyi ya na malai, lawan woi shalawt na, ningbaw ningla ni a matu hpyi ga. Israela ni marawn ai Hosana e, ndai kaw tsun ai e, Yehowa e ya hkye la mi law e, dai hku nan marawn ai. Ya ndai kaw, Yesu hpe e Yerusalem mare de shang wa ten na marawn ai mu dai re Hosana e, ya hkye la rit. Hpawt ni hpawt ni din pyi anhte n kam nga sai e, ya hkye la rit. Dai majaw dai ni anhte Tsandawm Laban shaloi e, anhte hpe mung ya hkye la rit e, ndai hpe dai ni anhte matut nna hpyi jahtau ga, ngu na e, anhte tsun mayu hku re. Dan na, anhte e, Yesu hpe kamsham nga yang, dai ni anhte a htawm hpang prat na matu anhte hpa n tsang ra hpe anhte myit dum nna, dai ni na byin nga lam hpe myit mu myit hkut de hkam sharang ga, hkam jan hkra anhte ni sa ga, makam ngang ngang i anhte jun da na sa ga, mi ngai tsun sai i, naw sharang na kun, rai sai, rai sai law ngu na kun, naw shaja na kun. Dai ni na ndai Palm Sunday, ndai Yesu Hkristu Yerusalem mare de lawze jawn na shang wa ai i lachyum hta ndai yawng lawm ai re, shaja na matu re, sharang na matu, hkam sharang na matu de shaja na matu re, rai sanu ga ngu ai hte sum mat na matu i n re ai, padang dip na matu re. Dai majaw jahtum hku na, ndai Palm Sunday, Tsandawm Laban, nhtoi mungga hpe nu wa ni hpe jaw dat mayu gaw, anhte dai ni Yesu Hkristu a sape kaja tai let, tengman ai lam hta matut sa wa ga. Yawhan laika daw ban 8 kaji 32 hta, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt na re. Sape jet yang mungga hta anhte tsap ra na re. Dai mungga hpe anhte chye yang, tengman ai lam hpe anhte chye na, tengman ai lam gaw anhte hpe shalawt na re. Ngu na Yawshu laika daw ban 1 kaji 9 hta e, n-gun da ting myit n-den shaja na matut sa na matu tsun ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte Tsandawm Laban gaw Yesu kadai re i, ngu ai ga san hpe shabrawng dat ai nhtoi rai nga ai. Yesu Hkristu a Meshiya ngu ai lachyum hta Israela masha ni hkam la ai hte, Yesu lachyum shan ai hpe anhte lahkawng yawn hpe hkyawm ai hku nna, Wunpawng sha ni hkap la nna, shawng de rau myit hkrum kahkyin gumdin let sa wa ga, COVID-19 ana hpe mung, anhte nta kaw nga ai hte, nta masha ni hte rau nga ai hku nna ninghkap na lai di wa ga, ngu nna ndai mungga hte ndai hte mying n-gun jaw dat ai law, chyeju kaba sai. Hpung shingkang hte hpring ai hpan da madu asak chyeju Wa Karai Kasang e, na mying ningsang chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra nga lit ga law. Madu a chyeju san san jaw ai, Madu a hkumhkrang ngu ai, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw lunghkrung hpe de da ya ai majaw, na chyeju hpe ja ja shakawn n ma rai nga ai re law. Hpan da madu Wa Karai Kasang e, dai ni na ahkying aten hta e, mungkan na ana zinli, maru kaba langai rai nga ai, Miwa mung kaw na byin hpang ai, coronavirus ana a majaw, mungkan masha ni yawng gaw hkrit let, kahpra let nga nga ai aten rai nga ma li ai. Dai ni anhte a shingbi lunghkrung gaw Madu nang chyu sha rai nga ai. Na chyeju hte n rai yang, anhte hpa n lu galaw nga ga ai. Karai Kasang e, matsan dum la rit. Karai Kasang e, ndai yak hkak tsinyam jan jau kaw na, magawp maga hkye mawai la rit. Wa Karai Kasang, dai ni ndai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw hta e mu-gun nga ai dinghku masha ni yawng a ntsa e mung, ginwang 18 kaw mu-gun nga ai dinghku masha ni yawng a ntsa e mung, buga hpung 400 jan hta mu-gun nga ai mu-gun ni yawng hte hpung masha ji nban yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai, hkam kaja ai, asak galu ai chyeju grau grau na shaman ya mi. Dai ni ndai grai jan jau kaba hkrum nga ai mungkan na maru ana zinli kaw na lawt lu ai chyeju mung Karai Kasang shaman ya rit. Karai Kasang hpe kam ai, Karai Kasang hpe chye ai, Karai Kasang kaw noi nga ai amyu sha ni, mungkan na maru ana zinli kaw na mung lawt lu nga ma ai law ngu, Karai Kasang a hpung shingkang, amyu sha ni a arawng hpe mung grau grau shapraw dan lu ai chyeju mung Karai Kasang shaman ya rit. Na chyalai azam hpring nga ai hkra lata npu hta, na kashu kasha ni, na sagu hpung ni hpe bau sin bau rem ai chyeju, aten ahkying tsakan manit shagu hta hkam la lu ga, Karai Kasang shaman ya mi ga law. Dai hta sha n-ga, dai ni ndai mungkan na maru kaba rai nga ai ndai coronavirus ana hpe e, dai ni anhte a atsam, anhte a maje majang, anhte a n-gun lagaw hte n lu shingdang ga ai. Karai Kasang e, anhte hpe coronavirus ana nga ai de n sa shangun ai sha, n kaja ai lam hta na anhte hpe n hkru n shawp ai kaw na mung, mungkan na ana zinli kaw na mung, anhte hpe gare shaw la nna, Madu a hpung shingkang chyeju npu hta rau rai nga u ga law. Dai ni asuya hku na mung ndai hpe magawp maga lu hkra nga na grai shakut timung, n lu galaw nga ai, shara shagu hta grau grau jam pra nga ai mungkan ding hta rai nga sai. Ndai ana zinli hpe prat dep ai ana rai nga ai majaw, prat dep ai hku nna atsawm sha magawp maga lu na, maje majang atsam marai chyeju mung, woi awn ai ningbaw ningla ni, tsi du ni, mungdan hpe up hkang ai ningbaw ningla ni yawng a ntsa mung Karai Kasang maje majang atsam marai chyeju shaman ya mi ga, atsawm sha ndai ana kaw na lawt lu ai chyeju gaw, sara wun ni a sara wun rai nga ai Madu Yesu Hkristu nan anhte a makawp ninggang tai nna, teng sha lawt lu ai chyeju shaman ya mi ga law. Hpan da Madu Wa Karai Kasang, KBC ginjaw a sasana magam lam nkau mi mung, ndai mabyin a majaw hkring ra ai lam ni mung law law rai sai, ginwang 18 hta mung, buga hpung shagu hta mung, ndai magam bungli sasana yi ngam ni hta hkawm sa na matu grai yak nga ai aten rai nga ma li ai. Wa Karai Kasang e, anhte a magam masham lam hta n-gun ta hpran shara she tai u ga, shawng lam sasana magam lam a matu n-gun ta hpran shara tai nna, ndai ana zinli hkaw ai kaw na n-gun ningnan, chyeju ningnan, atsam ningnan hte sasana magam lam hta grau grau ap nawng daw jau, masan sa hkra grau grau na woi awn lu ai chyeju gaw, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya mi ga law. Amyu sha ni, dai ni na ten hta e, amyu sha ni a mung masa, hpyen masa mung grai ahkyak nga ai ten re. Karai Kasang e, ndai ana zinli byin ai majaw, amyu sha ni a mung masa lam hta hkrat sum mat ai n rai, amyu sha ni a hpyen masa lam hta hkrat sum mat ai n rai, amyu sha ni a myit hkrum kahkyin gumdin ai lam hta hkrat sum mat ai n rai, grau grau na, myit hkrum myit ra let, nta dinghku langai na nta masha ni zawn re ai myit masin amyu sha ni hkam la nna, amyu sha ni a mung masa lam, amyu masha ni a hpyen masa lam, amyu sha ni a sut masa lam, amyu sha ni a sasana magam lam shagu hta n-gun ningnan ningnan hte kalang zawn, bai bra let galaw gun hpai lu ai chyeju mung Karai Kasang shaman ya mi ga law. Wa Karai Kasang, dai ni, ndai corona virus ana kap nna machyi tsinyang hkrum ai ni, mungkan masha ni law law rai nga ai. Ndai ni hpe tsi zi ya ai lam mahkra hta, gawn ajang ya ai lam mahkra hta mung, tsi sara wun ni a tsi sara wa rai nga ai Madu Yesu Hkristu a myit kraw lawang hta rawng ai myit nan rawng nna, sara sara wun ni, sara sarama ni gaw, machyi masha ni hpe atsawm sha gawn ajang lu mu ga law. Yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na atsam chyeju shaman ya mi. Hpung masha ni grai hkrit kahpra nga ma ai re. Nkau mi gaw rai timung, ndai ana zinli daram hkrit hpra byin ai rai timung, dai ni ndai ana zinli hpe hpa zawn n nawn nna, wam tam hkawm ai ni law law nga ma ai. Shanhte hpe ningmu jahpaw ai lam hta ra rawng ai na mung rai na sai. Karai Kasang e, na chyoi pra wenyi lam woi ya ai chyeju n-gun lagaw atsam marai hte, tsawm sha ndai ana gaw hkrit ra ai ana rai nga ai lam hpe, shanhte a myit kraw lawang hta atsawm sha aru yu ai hte, shani shagu na sak hkrung lam hta sadi sahka kangka re nna, Madu hta manoi manat let, Madu hta shingbyi let, Madu hta galoi mung n-gun lagaw la la rai let asak hkrung lu ai chyeju gaw, hpung masha ji npan yawng a ntsa, amyu sha ni yawng a ntsa, shaman ya mi ga. Shani shagu na sa ai nbung ni mahkra hta Karai Kasang a chyeju hpring u ga, lu ai sha ai malu masha, hkawm sa shamu shamawt ai, tsun shaga ai, kanawn mazum ai lam mahkra hta Karai Kasang a hpung shingkang chyeju hte rau rai nga lu u ga law, ngu, anhte hpe lam woi ya nga ai, anhte hpe shalawt dat ya nga ai, dai hte la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta kamsham let, akyu ara hpyi ga ai hpan da Madu asak de chyu Wa Karai Kasang e. Amen. Myit mada shara n nga sai amyu sha ni hpe e, myit mada shara kaba rai nga ai, tsit lali ai wudrat shara de woi wa let, tsit lali ai wudrat shara hta hpum shangun nga nna, hkawhkam amyu, hkinjawng amyu, chyoi pra ai amyu, mungdan lu ai amyu, Karai Kasang e lanu lahku bau sin ai amyu shabyin shatai ya nga ai, dai hte la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu kaw na akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wai, shawang myit kaba hte, Chyoi pra wenyi a lam woi ai, lam bau ai, shadaw shangang ai, jahkum tsup ai, chyeju akyu ra ni gaw, Jinghpaw Wunpawng, hkalup hpung hpung masha ji nban yawng hte amyu sha ni yawng a ntsa, ya kaw na htani htana tutnawng ngwipyaw kabu gara simsa ai chyeju gaw, tutnawng dinghpring anga nga shangun ya mi ga law. Amen.